Aññí hotá hoilé ekkána lamba ói zagói. Étolla bóli mukaddama hísabe zasse bout hotá hoó giyé. Te ehón ziyán niki hoitám sailé yían óilde ki buli hoilé, Rohingya hoó de lofzó ibáre Urdur mazé yó likí fare, Arobit ó likí fare, Bormís ot ó likí fare, Bangla bácai likí fare, hár bácar mazé likí fare. Kintu Rohingya hoó de lofzó ibá sócoracor zasse duniyar mazé mochúr ói giyói. Ehón ei hísabe Inglicor mazé Rohingya hoó de ibá ki? Ibár namor ahámiyot ki? Ibár bed ki? Ibár bútore tojoziya ki? Keén óiye de Rohingya lofzó ibár bútore ki maáni zasse luwaiya asé de, ziyánolla bóli zasse Mogadde Bormá endilla gorí dhorar. Ar noóile ibá ítara kobul kiyólla gorí nofaredde? Ei jinis yián ahám sual. Te ei hísabe aññí ehón Urdu, Arobi, Inglis, Bangla, Bormísot nozaiyóre, ei Inglicor uggúa ze tocrí, Inglicor uggúa ze tojoziya, Inglicor uggúa ze maána asé, ibáre zasse aññí hórof ba hórof, lofzó ba lofzó, aññí zasse onorár muúntu, aññí buzí de hísabe onoráre pec gorír, zetaráttu yián sóhi fán lagibó, onorá yíanoré follow up goríba. Ar zodi sóhi mone nogoillé, ar dhila mone goríba deriya. Te ehón Rohingya, Rohingya, en hoiré Inglis mazé lekíle, hórof aiyé de ki buli hoilé, R, R, tar baade aiyé de O, tar baade aiyé de H, tar baade aiyé de I, tar baade aiyé de N, tar baade aiyé de G, tar baade aiyé de Y, tar baade aiyé de A. Te Rohingya hoiré zasse añára abas niyalai. Ar bout zone zasse G re ja loi niyalaile Rohingya yó hoó de asé. Hotá buijjó né? Tóile ei ze hórof uwá, R, O, H, I, N, G, Y, A. Añcthuwá hórof loi zasse Rohingya lofzó uwá Inglicor mazé leká za. Te añcthuwá hórofottú añára ei ze maáni asé yiánoré añára buzí ba nobuzí, añárar ducmon ókkole zetará asé, itará yiánoré tahakik goríyoré, tará jinísottú ze maáni yián loiyé, ei maáni yián itará buzíyoré, tará becá beci dhorai giyé goi, tará dhoraiyó. Kiyólla? Zodiyó itará amfam ibá elan nogoillé yó, tará ibár maáni motolobore zasse bedore tará buijjé de endilla, añára Rohingya yó aijjó añára endilla nobuzí. Añára bahasiyote Rohingya ói baade yó, añára zendilla niki nizor nam yiánor ekkán dokkóta de, yiánor ekkán ze wajahat asé, yiánoré añára endilla buzí nofarí, zendilla zasse añárar ducmon ókkole Mogadde Bormá yadde bairor manúic ókkole zasse buzí faijjé. Te yián ki buli hoilé, foila cúrur mazé zibá niki Rohingya hoó de ére R asé. R hoó de ibá asé. Te R hoó de lofzó ibár fisóttu bicí maáni ókkol asé. Hotá buijjó né? Te ére ek nombor ziyán niki maáni óilde ki buli hoilé resilience. Resilience. R ottú resilience hoó de maáni asé. Ibár motolob óilde ki buli hoilé becá beci mozahámot goríya, becá beci zasse dukóre bordac goríya, becá beci zasse himmot asé de manúic. Íba óilde resilience. Endilla gorí zulum ottacár óileyo tará bordac goríyore tái faijje, táke de uggúa koum íba. R hoó de íba. Hotá buijjó né? Tóile aijja 70 bosór óti zulum gorí gorí aileyó, eto bosór baade yó tará óto dinore becá beci duk, hocto, musibot, nosol kocci, inore itará sóiyore, yiánor zasse mozahámot goríyore, sobor sáte táki fare de uggúa koum, endilla hoiyóre zasse R ottú maáni aijje. Ar uggúa maáni óilde ki buli hoilé, itará óilde ki revolutionary. Ehón zodi itará seton noóileyo, itarár zehénor mazé enkelabi jozba asé. Revolutionary mani enkelabi. Hotá buijjó né? Itaráttu hátiyar dóri larái gorí fare de endilla ekkán mainor mazé asé. Tarár Kuran hádis itarár hámica larái goríbolla tarár dilor mazé surotehal, jozba in foida gorí de. Resistance. Keéngorí zasse hókore nahókor mukabelar mazé keéngorí zitaibó, yiánolla itará resistance mani tholeng goré de endilla ekkán siddhi asé. E koum ibátti. Hotá buijjó né? Toi ei hísabe ítara R hoóde lofzó íbattú ítara endilla maáni loór ehón. Ítara resilience koum, ítara resistance goré de koum, ítara revolution posón koum. Toi hísabe iín ehón zodi gúm zai fori tákileyó, ítara eddin seton óire aibó. Endilla ítara koum ibáre Rohingyar R ottú maáni yían ítara endilla loó. Hotá buijjó né? Te etolla yián honikka fusár loile, e Rohingyar R or maáni ki óile, añára endilla hoi farir. Resistance goríya, toleng goríya, revolution, enkilab goríya, tar bade resilience, zendilla muckilat aibó goi, sobor goríya, bordac gorí tákiyóre mukabela goríya. Ki maáni iín ibáttú bair ó. Yián daste añí foila buzáitam sai. Añárar zibá en ókkol asé, onora yián zehen noci gorí diba. Toi dui nombor lofzó zibá niki word asé uá, O. O hoóir uggúa zibá asé, ibáró endilla ekkán maáni asé. Yiánor maáni ki buli hoilé, oppression, oppress, oppose. Hotá buijjó né, English or mazé hoódde eriya. Maáni ítara mozlum, oppressed. Rohingya hoóde ibá uggúa mozlum koum. Aijja 70 bosór óite taráre Bormar hókumote, Bormar military ye, ar Bormar asé de oinno oinno zati adde, hás gorí Mog ókkole beca beci zulum ottacár goríyore aiyér ítara. ဖိနှိပ်ချုပ်ချယ်ခံရသော လူမျိုးတစ်မျိုး။ Hotá buijjó né? Zulum ottacáror cíkar óiye de uggúa koum ibá. O hoóde ibá oppress, oppression, mozlumiyot, zulumor cíkar. Hotá buijjó né? Toi endilla ói tákileyó taráttu ekkán ki asé? Ei ze zalemor biruddé muhálef goríbolla buli, oppose goríbolla. Oppose mane muhálefot gorón. Endilla ekkán dil ítarattú asé. Ítarare añára sibileyó, ítara sibiyóre, ítara norom ói no zagói. Ítara ódde honó ek somoi uldha óiyore aibó, muhálefot goríyore aibó, bagabot goríyore aibó. Te endilla ekkán sifot or bútore asé. Hotá buijjó né? Te etolla buli, ibá óilde ki or maáni zibá niki bed. Buijjó? Tin nombor or mazé asé de H. H ottú de ki buli hoilé hope. Hope mani ítara Rohingya zatir bútore o zibá asé ibá ki dalalot goré buli hoilé, ítara ki buli hoilé, ítarattú ekkán acá, ziyañta acá asé ítarattú. Zinda tamanna, zinda acá asé ítarattú, hope asé ítarattú. Ítara mayus ói no zagói. Ítara 70 bosór zulum gorí baade yó koum ibá ki óiye, norom ói no zagói. Ehóno añárare añára tiyag gorí faijjum. Ehóno añára añárar hókore faiyum. Ehóno añárare añára larái gorí añárattú lofárai de zobinore añára faiyum buli, tará daste ekkán birat boro acá akankha tarattú hope hoóde miyolín tará raké. Ítara miyolín sá me ói no zagói koum ibá. Koum ibá ehón zodi seton ói no failleyó, ehóno gúm zai fori tákileyó, kintu ibá ziyañta óile añárar háir nái. Kiyólla? Ibáye ítarar Allah da, Allar uore biccác goré, Allaye daste bekkún gorí de, Allar uore mutawakkol de tolla buli, ítara acábadi koum, ítara mayus koum no, ítara nirac koum no. En hoór. Tar mani hopeful nation. Hotá buijjó né? Tar baade H ottú ki aiyé buli hoilé homeland, madare watan. Tar mani Rohingya koum ine hámica nizor madare watanor uzu thana asé ítarattú. Ítara baáre zaile giyó, ódde dec iánor hotá hoó. Baáre zaile giyó, nizor madare watan saibálla buli ítara kucíc goríbo. Te etolla buli homeland zibá asé, ítara nizor homeland olla buli daste beca beci sinta goré de uggúa zati. Tarár Rohingya zati ókkole Rohingya yián Arkan tarár dec buli hoi, tará yián uore de hók dite aile yián olla buli joddojohod goríbolla buli ze hono somoi toiyar óibo fare, zaibo de endilla ekkán surot hal asé de etolla buli ibá daste H ottú mani endilla ítara lor. Hotá buijjó né? Te ekkán hotá óile ki buli hoilé bak loiyóre, hagozor bak loiyóre forok. Hotá buijjó né? Te ehón ítara añárare hagozor bak mone goródde ri. Kintu asolor mazé añára asóli mani iín eçé bútore pinhá iínor bútore puci za asé. Tará añárare endilla mone gorédde endilla añára hákikotot añára endilla, kintu añára añárare sini no faridde. Iín gair Rohingya ókkol añárare tojoziya gorí niyaladde mani ókkol tuáñrare añí pec gorídde. Hotá buijjó né? R or hotá hoiyí, O r hotá hoiyí, H or hotá hoiyí. Mane hopeful, itará hámica acábadi, itará hopeless no. Honó hálotor mazé itará mayus ói no zagói. Kiyólla itará Allar uore galbot zol biccác goré, étolla itará hámica daste mumikká itará báfe de. Fisór gún itará no báfe. Keéngorí mumikká itará torokki gorí faribó, hók faibó, dec faibó, azadi goríbo. Héndilla kéyal raké itará. Rohingya hoó de koum íne. Kintu tuáñr ducmone añárar ducmon hoó de. Tar baade asé de ki? I. R O H I. I, ibár motolob óilde ki buli hoilé identity. Identity mane foriso, cánahot. Ei Rohingya koum ibá, ei nizor forisolla, nizor cánahotolla buli zan dibolla toiyar asé de uggwá koum ibá. Hotá buijjó né? Te étolla buli ibá mamuli no. Rohingya koum Arkanor uggwá asóli bacinda, Arkanor uggwá hókdar, Arkanor zominor malek. Itará endilla mone goríyore nizoré Rohingya hísabe nizor cánahotore borkarar rakíbolla tará ze honó somoi hátiyar dóri, ze honó somoi hár torika loiyóre itará kucíc goré de uggwá zati. Identityr uore itará tiki táke. Islami identity, musolman hísabe tará cánahot, Rohingya hísabe tará cánahot. Itará inottú fisá zoiya no, ibá uggwá endilla zati Rohingya hoó de ibá. Ibár mani aiti endilla tará mani tuliyóre, itará aiti ar uggwá ki tulle buli hoilé, aiti independent. Itará azad fosón. Independent mani itará luwallere, luwallere hoó de yíanoré bicí tará dam de, koum ibáye. Itará azad fosón koum ibá. Ehóno murde ói táile itará zodi ekkána gorí cúzuk faile mottor ziyata óire tará azadire tará hásil goríbolla kucíc goríbo. Nizor gá nize nizor wujud ade bakare tika rakíyore tará daste ki nizor théng uore táibolla kucíc goríbo de endilla uggwá zati. Independent minded itará. Azad fosón, hud muktar kéyal goré de uggwá zati ibá. Etolla ehón mora ói tákileyó, itarare ze ekkána cúzuk dile faile ibá kobul goillé añára, itará añárare daste hótom gorí tarár azadire tará baladosti goríyore, tará ódode nizoré nize azad muktar koum hísabe nizoré pec goríyore, zomin añárattú ziyán asé yían tará kobza gorí félaibo, endilla tará kéyal goré. Ki bóille? I r bed. Ibá R O H I. Hotá buijjó né? Tar baade asé de N. N óilde ki buli hoilé? National, nationhood, ibár mani óilde endilla. Itará uggwá baháisiyoti Rohingya koum hísabe tará uggwá alok, azad, hud muktar, nizor ekkán azadi, ziyán niki tará tariki tor uore, elmi tor uore, sakafoti tor uore, zobani tor uore, duniya thuze tor uore, uggwá alok talok uggwá itará uggwá baháisiyote ijtimai koum hísabe nizoré nation hísabe daste tará nizoré mone goré. Endilla Rohingya nation hoiyóre tará nizoré foriskar bábe daste tuli dóriyóre Arkanor ekkán zominoré itará nizor zomin banai félai faribó de, endilla ekkán surot hal itarar bútore asé. Nationhood ore itará fosón goré, itará nizoré Rohingya nation hoiyóre tará tulito sar, kiyólla uggwá koum daste ekkán dec faibolla buli nation ódde lokob ibá foila fom goré. Koum ókkolor bútore hudún kabaili koum asé, fahari koum asé, jongoli koum asé, hudún óilde modoni koum asé. Te ei hísabe ei Rohingya ibá, Rohingya nation, etolla itará ze hono zagar mazé nation ibá lagai boi táke. Hotá buijjó né? Te etolla koumiyotor ekkán ruhjan loi itará uggwá baháisiyote Rohingya nation hísabe tará nizoré develop goríbolla tará toiyarit asé, kucíc asé, tará goríyore aibó. Añára mouka dile itará endilla fúçiyore, uçiyore, añárar bottí golba hásil goríbo. Eén hoiyóre ibár manire itará endilla gorí tuliyore, dóriyore loiye itará. Hotá buijjó né? Tóile R O H I N. Hotá buijjó né? Toi G, G zibá asé, ei G ttú itará ki mani loi buli hoilé, genocide survivor. Eéngorí itará zulum ottásar gorí de 70 bosór lóti, endilla gorí nosol kuci gorí de, tar baade itará asé nosol kuci ar de zulum ottásar bordac goríyore ehóno itará tiki asé. Itará decór bútore hom ói zaile goi genocide loiyóre dhákotte zaile 10-15 lak, gura duniyar mazé 50-60 lak, endilla itará ehóno tikiyóre asé. Genocide or cikar ói baade yó G r under or mazé, tar baade tará ehóno tiki asé. Ehóno itará mozahamot gorér, Ehóno ítara de asé keéngorí ducmonor mukabela goríbou, yíanolla bóli de asé tará kucíc gorér. Te añára zodi ítarare jenosaid no goittám, ítara ehón hoddúr zaitó Allaye zane. Hotá buzí faijjó né? Añára endilla jenosaid goríyore, endilla zulum satum goríyore, endilla ottacár goríyore, endilla